Ekipa Servisu Saúde Munisípiu Bobonaro hala'o atividade rega susuk iha aldeia Manu Aman, suku Tapo Memo, Munisípiu Bobonaro. Ofisiál Promosaun Saúde Munisípiu Bobonaro, Gil Bernardo Vicente haktuir, atividade rega susuk ne'e hala'o iha área ne'ebé risku ba moras dengue. Tanba ne'e, husu ba komunidade sira atu moris iha ambiente ne'ebé moos, halo limpeza iha uma-hun, hodi halo prevensaun ba moras dengue. Atividade ida ohin ne'e, ami halo fumigasaun, husi ekipa Servisu Saúde Munisípiu Bobonaro halo atividade fumigasaun ba área ne'ebé maka ita detekta ona iha kazu dengue. Jadi iha kazu dengue ne'e iha ne'e maka ekipa tun halo fumigasaun hodi halo prevensaun. Fó-hatene nafatin ba komunidade sira tanba ita-nia munisípiu Bobonaro hanesan be fatin ida ne'ebé mak risku, mak sai hanesan endémiku ona ba moras dengue, ne'ebé husu nafatin komunidade sira atu halo prevensaun, em termos de halo limpeza. Abitante Bento Oliveira dos Santos agradese ba ekipa Servisu Saúde Bobonaro tanba bele realiza atividade fumigasaun ne'e hodi hadook komunidade sira husi moras dengue. Ne'e di'ak tanba husi saúde nian mak rega tanba la'ós hanesan uluk, ida-ne'e kapás tanba fatin sira-ne'e, leet sira-ne'e, tanba di'ak hotu, tanba baibain sira rega ne'e uza de'it ida be ne'e, mas ladún klaru. Maibé ho ida-ne'e di'ak liután para tanba ninia suar ho mós uza mesin ne'ebé maka kapás. Tanba iha leet hanesan ai-hun sira, ai-funan, kualkér buat hotu leet kantu sira-ne'e livre. Ne'e jadi ne'e sira kapás la halimar. Ne'e kona hotu ba buat ai-moruk bele kona ba sira, sira labele, depois hanesan susuk ho buat seluk labele kona ba ita. Entretantu, atividade fumigasaun ne'e sei kontinua tama sai bairru iha munisípiu Bobonaro. Tuir dadus ne'ebé Servisu Saúde Munisípiu Bobonaro iha, durante tinan 2023, rejista kazu moras dengue iha munisípiu Bobonaro hamutuk tolu, husi suku Raifun, Memo, Aidaba Leten, maibé seidauk rezulta ema lakon vida. Husi Bobonaro, Tripónio Marques, RTTL. Atu hetan informasaun faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál RTTL, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.